Hei vlog, it's Täna Banana ja täna on 10. juuli. Mu taga on kohver, sest ma olen kohe reisile minemas ja see reis pole isegi Läti. Ma tean, ma rikun nüüd terve oma reisivlogeri vibe ära sellega, kui ma lähen reisile, mis isegi pole Läti. Aga ma lähen Kreekasse. Ja see on suht fun, ma lähen Roodesele, ma olen seal varem käinud. Hetkel mul on kohvri pakkimine pooleli. Ma ei tea, ma näitan teile, mis ma pakin. Ma olen juba mõned asjad ära pakkinud ja nagu don't judge me, mul on palju talente, millest ma praegu ei hakka pikemalt rääkima. Aga kohvri pakkimine pole kindlasti üks endast. Hetkel mul on siin olemas mingid kreemid, meigikott, juukseasjad, pesu, bikiinid, jalanõud. Ja ma hakkan siia riideid panema. Ma ostsin just uue seeliku spetsiale reisiaks, ega ma tahtsin niisama sellist seelikut H&M-ist. See on nagu minihool praegu. Saarast ostsin sellise topi, mis on nagu siidist ja nagu cute H&M-i väike crop top. Oh my god, see särk, see jälle H&M-ist. Aga see on nagu lihtsalt nii Kreeka vibes. Kas te feelite mind, sest mina täiega feelin. Also ma näen praegu välja nagu albiino, nagu täielik albiino. Ma olen nii valge ja ma olen ilma meigita, I feel disgusting. Siis ma võtan ühe roosa cute dressika, mille ma ka just by the way ostsin. Mul on nagu megalt roosasid Nike dressikaid, aga mitte miski ei saa mind peatada neid ostmast, sest kui ma näen, ma ostan. Okei, mul on juba pool kohvrit täis. Ma pakkisin valesti. Ma peaks asjad rulli panema, mitte nagu kokku voltima vist. Ma ei tea, kohvri pakkimine pole üks mu talente. Nüüd on mul kõik need samad asjad uuesti kohvrisse pandud. Tegelikult see võib-olla isegi hoiab ruumi kokku, kui need kokku rullida. Also, mu kohver on küllaltki suur ja ma natuke muretsen, et võib-olla see on nii suur, et ma lähen üle oma kaalulimiidi. Ma ei tea, mis ma siis teen. Lisaks on mul veel suur hulk riideid, eriti sokke, mis on kõik ikka veel kuivamas. Ma võtsin nad pesust, nad täiesti märjad. Ehk ma peaksin nad kilekotti panema ja endaga Tallinnasse kaasa võtma ja siis ma loodan, nad ööga kuivad ära. Ma ei seletanud. Ma lähen siis täna õhtul Tallinnasse. Täna on kolmapäev ja ma lähen täna õhtul Tallinnasse ja homme hommikul 9 paiku vist läheb lennuk. Oleks nagu mõistlikum minna varem Tallinnasse ära, ma mõtlesin. Miks ma nii palju riideid kaasa pakin on see, et ja ma lähen puhkuma, aga kuna ma nagu tegelen Instagramiga, YouTube'iga, siis ma pean tootma seal tegelikult sisu, ma hakkan seal vlogima, ma hakkan seal pilte tegema. Nii et mul on vaja nagu riided, mida kanda või keegi ei taha seda vaadata, eriti kui tegu on pildiga. So, tegu on tavalise 7-päevase paketireisiga ja ma väga ei uurinud nagu lennufirmatega midagi, kes ma mõtlesin, et see on paketireis, ma juba millegi pärast muretsema. Ja siis eile öösel ma hakkasin guugeldama, et nagu, mis lennukiga ma täpselt lendan ja niimoodi ja nagu, mis aja see ikkagi väljub, et äkki see võib alati muutuda. Ja siis ma sain teada, ma ei hakka seda nime siin nimetama, aga see on nagu kõige skandaalsem lennufirma Eestis. Nüüd ma olen äärmiselt stressis, ma lugesin seda eile õhtul, ma jäin magama, aga magasin täna öösel mingi alla 5 tunni. Okei, esiteks on ju, ma ei taha oma puhkust maha magada. Teiseks pean ma kindlasti oma õigel ajal Tallinnasse tagasi, sellepärast et mul on kohe üks suur kampaania, pildistamine, shoot, filmimine. Nii ma kohe kindlasti ei saa 24 tundi hiljaks jääda. See väike kott siin on praegu mu sokid. Praeguse seisuga on mul 7-päevaseks reisiks, pluss päev hiljem 4 paari sokke. Sest kõik ülejäänud on pesus. See näeb nii ebaorganiseeritud välja ja mul on siia veel asju panna. Ma ei tea täpselt mida, aga ma olen kindel, et mul on veel. Ma ostasin praegu oma telefoni peale. Mu käsipagas pole ka veel täielikult pakitud, aga oma käsipagasiks valisin ma oma trennikotti. Esiteks ma topin siia sisse oma sellise tavalise väikse koti, millega ma saan igal pool käia. Siis antibakteriaalsed salvakad, juukseharjad. Siis ma võtan kaasa raamatu. Jah, ma actually vahepeal isegi loen, kui ma just Netflixi ei vaata ega monteeri. Ja siis siin sahtlis on mul nätsu, megalt igast erinevaid patsikaid, telefonilaadja, kaameralaadja, sest et ma siiski tahaks vlogida. Ma panen oma kaameraga pärast siia sisse. Pass, kas sa tahate mu passipilti näha? Põhimõtteliselt täpselt samasugune nagu praegu. Ja siis siin on mul megalt igast huulepliiatseid, huuletooteid. Ja läätse konteiner, sest mul tihti läheb midagi silma ja ma peaaegu nagu suren valu kätte ja jään pimedaks, siis ma pean läätsed eemaldama. Nii et mul on see kaasas. Kindlasti paljud mõtlevad, et Paljud vist kindlasti mõtlevad, mis peilis saab, aga peili jääb koju, sellepärast, et puhkuse reisid soojale maale. Pole väga peili teema, ma arvan. Mu vend tuleb, hoiab teda
hoiab mu korterit ja võtab Peili endale külla ja on siin Peilil külas. Nii et it's gonna be fine, ta on varem ka olnud mu vennaga. Mul on tegelikult täiega kurb ära minna, mul on selline tunne, ma hakkan nutma. Pole kunagi Peilist nii kaua eemal olnud. Kõige kauem, mis ma olen Peilist eemal olnud, on alla 48 tunni. It's gonna be sad, aga mul on selline tunne, et mina jään Peilit rohkem igatsema kui Peili mind. Ma pean veel mõnest poest läbi käima, juuksurist läbi käima ja pakkimise lõpetama ja siis ma saan minna Tallinnasse. Ma arvan, ma täna rohkem ei vlogi. Homme hommikul ma pean juba hästi vara ärkama ja ma võtan teid kaasa ja lähme siis Kreekasse. Hei, kell on praegu 7:17 ja põhimõtteliselt, isegi neid ma näitasin, aga ma olen vist umbes 5 üleval olnud. Või tegelikult ma olen põhimõtteliselt terve üleval olnud, sest fun fact, ma vihkan lendamist. Praegu meil on enam-vähem kõik asjad kokku pandud, ma pean lihtsalt kohvrid igaks juhuks üle kaaluma ja siis me peaksime hakkama minema, sest et lennuk läheb juba kell 9. Ehk meil on veits alla 2 tunni selleni aega. See suur siin on minu kohver. See läheb vist, mine ise peale, siis võtta sulle äkki. 14 kilo või? Põhimõtteliselt limiit on 15 kilo, ehk see on väga napikas ja võib-olla see kaal pole kõige täpsem, ma pole kindel, palju sul on. Okei, kui midagi on, me lihtsalt saame minu asjad panna sulle ümber. I hate it, ma olen niigi so nagu anxious ja mu anxiety on nagu level 100 praegu lihtsalt, sest ma kardan lennata. Kell on 7:50 ja me tegime just check-in'i ära, mul on piletid siin ja ma ootan, kuni Oliver lõpetaks oma smuuti, et me saaks nagu täitsa sisse minna. Mu kohver oli 14 kilo, ennaks ei pidanud seekord midagi maha jätma. Just lennukisse sisse, kui ma hakkasin boardima või nagu lennuki peale tulema, ma tegin õues kaamera lahti ja ma olin täiesti kindel, et nad skännisid mu kaamera kätte, sellepärast et see footage oli täiesti valge. Ma ei saanud seda kuidagi fiksida, aga õnneks tuleb ikkagi välja, et mu kaamera on korras. Ja ma ikkagi saan vlogida selle reisi. No koht on selline, et see on kõige taga ja mul puudub ak. Tõusime just õhku ja fun fact, kui me õhku tõuseme, siis ma tavaliselt võtan natuke. Kui sa vihkad ka lendamist, siis nagu ütle mul all kommentaarides, siis nagu it's so scary. Ma panen selle küll oma esimese vlogiga, tegelikult on täna viimase päeva õhtu ja ma pole lihtsalt varem jõudnud meie nagu enam-vähem korrast juba filmida, sellepärast et me jõuame alati kuidagi hilja õhtul koju ja siis nagu hommikul on meil juba sassis, aga õhtuks on selles korras, siis mul pole valgust, kui õhtutuba on korras. Nii et täna viimane õhtu ja ma lõpuks teen teile hotellituuri, et nagu milline meie tuba ja milline meie hotell üldse välja näeb. Meil on hotell siis teisel korrusel ja see meenutab mulle täiega nagu Ameerika motelle, sellepärast et kõik toauksed on õues, et su toauks on also su väliseks ja siis siin on sellised kardinad, mis on nagu täiega kreekalik ja cute ja kõik on nagu üleni lumivalge. Ma olen nagu mega rahul meie hotelliga, mis ütlen. Ja meie tuba on 213, ma ei tea, kas ma võin jätta tegelikult suva, mis mitte enam pole siin, kui ma seda näitan. Siia edasi liikudes on meie magamistuba, nagu näha. Koristaja käis täna tegi kõik korda, siin on letikud vaba. See tuba näeb välja täpselt selline, nagu piltide peal oli, ehk see on täpselt see, nagu mida ma ootasin. Siin on peegel, siin on telekas, kus by the way tuleb parim kanal üldse, mis on Vox, mitte Fox, aga Vox, mis on mingi saksa kanal, põhimõtteliselt see on nagu TLC, aga level, ma ei tea, kas kõrgemal või madalamal. Peale seda, kui sa vaatad seda, sa tunnetad, kuidas sa oled nagu paar ajurakku kaotanud, see on lihtsalt nii idiootne, aga samas nii meelelahutuslik, ma tahaks seda kanalit lausa koju. Et see on see, mida me nagu õhtuti teeme enne magamaminekut. Me vaatame Voxi, saksa kanalit, mida me by the way ei mõista, me ei oska kumbki saksa keelt, see pole mitte mingeid supakaid, aga me ikkagi vaatame sellepärast, et see on nii meelelahutuslik. Ja siis siin on meie rõduuks ja see on meie väike rõdu. Ja siin on näha ka teist maja, see vist just avati ja siin all pole vist midagi näha, aga neil on nagu private basseinid. Ma korra liigun õue tagasi ja näitan teile nagu milline meie basseiniala niimoodi. Ma ei taha sinna päris alla minna, sellepärast et inimesed praegu söövad selle õhtust, see käib muusika, ma saan copyrighti ja nagu kõik vaatavad ja ma lihtsalt teen seda siit minu välisuksest. Et siit ma tulin praegu uksest välja ja siin all te küll hästi ei näe, aga siin on siis hotelli lobi, kus sa tuled sisse. Siin on mingi nice sitting area ja siin näeb meie restoran, kus me saame nii hommiku kui õhtu kui lõuna või ükskõik mis sööki ja siis sealt on näha ka meie basseini. Ja need basseinid, ma ei saa nüüd lähedalt näidata, aga seal on nagu 2 tüüpi toolid, ühed on nagu tavalised lamamistoolid ja siis on sellised nagu suured voodid, lumivalge ja bassein on ka selline nagu paraja suurusega. See on nagu suhteliselt väike hotell tegelikult, aga see on nagu üliuus. Ma ütlen 2019, mis on praegune aasta, renoveeritud. Hotelli nimi by the way on Aloe.
ma võtaks aloe, aga siis ütled aloe. Nii et kui sa teed Kreekasse, siis mina isiklikult täiega soovitaks seda hotelli, ma pole sponsoreeritud ega mitte midagi. Reaalselt see on ülinais, selline cute, pigem väiksemapoolsem hotell, mis on just renoveeritud. See on vaikne piirkond, mis on minu jaoks hästi oluline, sest et mind megalt häirib, kui ma olen kuskil meelelahutustänava peal kuskil klubi kõrval, nagu mina ei saa näiteks niimoodi magada. Täiega excuse my hair. Täna hommikul kuivasin niisama laevas tuule käes ja nad tõmbasid imelikult lokki. Mingi see on mu esimene vlog, mille ma ülesse panen ja te alles hakkate nägema, mida ma siin teen. Ma mõtlesin, ma näitan siiski selles vlogis ära, mida ma ostsin. Ma nagu ei näita kõike, aga lihtsalt nagu osasid asju, mida ma arvan, et teaks võib-olla huvitav näha. Kõige suurem üllatus siin Kreekas oli see, et kui ma läksin Rodosele, mis on nagu, no Rodos on saar, aga Rodos on ka linn siin Kreeka Rodose saarel, siis ma avastasin, et seal on Sephora ja ma pole elu sees varem Sephoras käinud ja ma lihtsalt nagu, oh my god, isegi ei teadnud, mida võtta. Ma ei teadnud mingi hullud meiki osta, lihtsalt igaks juhuks hetki see läheb lennukis katki. Ma valisin endale välja 2 asja. Esiteks, ma võtsin Fenty Beauty'lt highlighteri. See näeb siis välja selline, kui ma võtan selle pakist välja. Ma olen seda 1 korra kasutanud ja mul pole siin nagu parimaid meigiasju kaasas, mul ei ole nagu vastavaid pintseid, et ma veel tegelikult ei oska isegi jõuda, kui hea see on. See on toonis Lighting Dust ja Fire Crystal. Ma tahtsin küll ühte teist tooni, ma küll ei tea selle nime, aga see oli välja müüdud, nii et see oli nagu järgmine toon, mis mulle sobis. Ja Fenty on siis Rihanna bränd, millest kõik räägivad ja ma tegelikult tahaks sealt veel täiega asju osta, aga ma lihtsalt ei julgen nagu siin reisis seda praegu teha. Siis see on mul täiesti avamata, aga ma ostsin Huda Beauty'lt huuleläike. Aga ta on selline nagu metallik, mega selline nagu särav huuleläike, mille taolisem pole mitte kuskil kunagi varem näinud. Best ma pean seda vlogi lihtsalt jätkama hotellitoa põrandal enda ilusa valge tausta asemel, sellepärast et mu naaber hotellikülalised tahtsid lasta Wiggle laulu ja ma saan muidu copyrighti, nii et jätkame siin. Järgmine asi, mis ma teile näitan, ma reaalselt loodan, te ei anna mulle sellest heiti, sest nagu see pole minu süü, okei. Põhimõtteliselt mul on olnud pikalt rahakoti asemel kasutusel lihtsalt telefonikaaned, mis on palju mugavam, ma ei viitsi kuskil rahakotti võtta, see on nagu mega mugav, kui sul on lihtsalt telefonikaaned rahakoti asemel. Aga see pole eriti cute ja kui sa tahad pilte teha niimoodi, see pole ka eriti praktiline. Nii et kui ma sain uue telefoni, siis ma viskasin enda need kaaned ära, mis niikuinii muule telefonile külge läinud ja otsustasin, et ma ostan endale nagu tavalise taguse ja võtan kasutusele tavalise rahakoti. Ja ma otsisin enda vana rahakoti välja, oota, ma näitan teile. Ja mu vana rahakott, mida ma pole reaalselt aastaid kasutanud, näeb välja selline. Ma ei tea, kui hästi siit kaamerast on näha, aga see peaks olema valge kui asja oma, aga see on täiesti ära kulunud, rõve, määrtunud vana. See näeb pigem välja kollane kui valge, nii et iga kord, kui ma käisin poes, ma pidin seda kuidagi niimoodi peitma, et kui keegi ei näeks, mul lihtsalt nii mark. Nii ma mõtlesin, et nüüd kui ma tulen siia Kreekasse, on ju, et siin on kindlasti mingi odavalt mingid suvakaid rahakotte, äkki saa mingi ilus, on ju. Ja lõunamaades, nagu te teate, on hullult teemaks igasugused fake asjad ja ma pole kunagi olnud fake asjade pooldaja, ma kunagi ei telli netist näinud, sest reaalselt on kvaliteedi vahe ja nii edasi. Aga kui ma läksin siin poodi, siis ma nägin seda. See on lihtsalt kõige minulikum asi üldse. See on roosa, valge, siin on mingid rippuvad, cute'id, roosad asjad ja see on mega kompaktne, see reaalselt mahub nii palju. Aga see kvaliteet võib-olla pole parim, nagu praegu see on okei, on ju, aga ma arvan, et natukese aja pärast see läheb katki, mis iganes. See oli ainult 12 € ja see on reaalselt kõige minulikum cute'im asi maailmas. Ja nüüd kõik, kes näevad mind selle rahakotiga, teavad, et see on fake, mis on nagu suht mark, aga nagu see on liiga cute ja üldse nagu siin on nii raske mitte oskab fake asju, sest et sulle tulevad inimesed tänavale vastu enda fake'ide asjadega ja nad näevad reaalselt nagu nii realistlikud head välja ja sa lihtsalt vaatad seda, sul on nagu, ma tahan ka, sest kõik lihtsalt ostavad siin. Siis ma ostsin siit igasuguseid käevõrusid. See esimene siin all, siin on nagu T-täht, tähena, tähekujuga ja nagu T-täht ja siis väike liblikas. See on põhimõtteliselt nagu natuke minu disainitus, ma sain ise valida, mis ripatsi ma siia tahan ja siis ma tahtsin 2 tükki ja see on nagu mega minulik ja nii cute. Ja siis need 3 ülemist on täna ostetud. Ma ostsin need Simmi saare pealt ja see on nagu mitte see osa saarest, kus nagu kõik täiega käivad, vaid see on see osa saarest, kus on ainult kirik ja põhimõtteliselt mitte midagi muud. See käivad ainult turistid ja siis nagu päriselt inimesed kirikus. See alumine käevõru, see on niisama mingi Kreeka munkade poolt pühitsetud. Ma ei tea, mida seda täpselt peaks tegema, aga ma vaatasin, et see on ilus. Juba siis, kui ma tulin siia, siis ma mõtlesin, ma kindlasti tahaks endale igasuguseid käevõrusid osta, mis on nagu käsitsi tehtud, nagu kohalikke inimesi sellega toetada. Lisaks see on cute ja mulle meeldib. Aga need 2 ülemist, need valge ja sinine, need on täiesti tavalised nagu paelad, mille ma kuidagi lihtsalt venitasin üle käe, väga valusalt kusjuures, aga need on siis pühitsetud paelad ja põhimõtteliselt need peaksid siis kaitsma igasuguse kurja eest, et kui sul see pael ära kukub, siis see tähendab seda, et mingi halb asi oleks pidanud sinuga juhtuma ja see pael hoidis selle ära. Ja mulle lihtsalt täiega meeldis see idee ja meie giid ütles, et sa ei näegi Kreekas kohalikke inimesi, kellel pole neid, nad nagu täiesti usuvad nendesse ja see on nagu osa
osa nende kultuurist ja mõtlesin, et ma ostan endale ka, need olid ainult 3 eurot tükk. Ma ei tohi neid ise ära võtta, need peavad ise ära kukkuma ja ma loodan, et kui mul mingid pildistamised asjad tulevad, siis nagu need ei jää kellelegi ette, sest et ma ei ole nõus neid ära võtma. Ja siis järgmised asjad on ühed küpsised, mille ma ostsin Türgist, kui me käisime Marmaris, ühelt Türgi saarelt, mida me külastasime. Ja need küpsised ma avastasin siis, kui ma elasin Istanbulis. Kui te veel ei tea, siis kui ma olin 17 vist suvel, ma olin 2 või 3 kuud, ma pole kindel, Istanbulis modellina. Töötasin, elasin ja seal, kuigi ma olin modell, ma avastasin need küpsised, mis on nagu mu lemmikud küpsised üldse maailmas. Ja ma olen need igalt poolt otsinud nagu igast lennujaamast, nagu igal pool, kus ma käin, ma vaatan, kus on tutku. Siin on mul terve kotitäis neid tutku küpsiseid, millest ma olen juba päris paljud ära söönud. Aga need on siis sellised nagu valge ja pruuniga, sees on kakaokreem, aga miks need on nii head, on see, et see kakaokreem seest on vedel, siis see küpsis ise on nagu küpsis ikka, aga see ala, mis on nagu kreemi ja küpsise vahel, on krõbe nagu crunchy ja see on nii hea. Need on mega küpsised ja kui sa lähed kuskile Türki või ma ei tea kuhu iganes ja sa näed, et neid müüakse, ma reaalselt soovitan sul neid proovida. Tegelikult ma ostsin natuke neid ka, aga ma ei hakka neid praegu näitama ja lihtsalt lõpetan selle video siin ära. Kell on arvatavasti mingi 7 läbi, täna on meie viimane õhtu siin. Ma olen vist selle reisi jooksul vloginud 7 päevast 4 siiamaani. Nii et see pole nagu väga puhkus olnud. Lisaks ma olen nagu mega instasse materjali tootnud. Täna õhtul ma ei tee pilte, ei vlogi rohkem ja lihtsalt olen. Aga ma loodan teile meeldis see video. Ma loodan teile meeldis mu reisivlog. Ma tean, see pole Läti. Ma loodan, et sa pole väga petrunud selles. See on kõigest Kreeka, mitte Läti. Also Türgi. Also veel igast nagu Kreeka saari peale Rooduse. Ja sorry, et see pole Läti. Siiski, kui sulle meeldis see video, siis kindlasti pane thumbs up. Ja kui sa pole veel subscribe'itud mu kanali, siis kindlasti tee seda. Ja kui sa pole ka seda kellanuppu, kus iganes see on vajutanud, siis vajuta selle peale ka. Ja siis sa saad kohe teavituse, kui panen uue video ülesse. Ja kui sul pole lihtsalt YouTube'i kasutajat, sa ei saa ei like'ida ega subscribe'ida, siis lihtsalt tee see, sest nagu miks sul pole YouTube'i kasutajat. Reisivlog 2 ootab teid veel ees. Pane mulle kommentaaridesse kirja, kas sa käisid see aasta kuskil reisil või kuhu sa plaanid minna või kuhu sa tahaksid minna või ma ei tea, mis iganes. Lihtsalt kirjuta mulle oma reisiplaanid, et ma saaks kommentaare lugeda, sest mulle väga meeldib enda kommentaare lugeda. Okei, bye, ma pean nüüd minema ja ma näen teiega juba oma järgmises videos.